Second prize winner, mga pinalanggang tigpaminaw. Congratulations kang Winifredo Gumahad. Kang Claran Lasi Sikihor, Tamis, Sandumon, Pait, Palandungon. Sa kagabiong mamingaw, madapyog ning kalawasan ng hinuyuhoy sa hanging mabugnaw. Din akong ikaw sulod ni atong laggaw nagtagbaw sa gihambing kamingaw. Buot hawiran ang kagabion, aron ay adlaw musubang sa sayong kabuntag. Aron dili mutangon ang dinagaang sa kainiton sa gugmang mahina. Wala gayon kapuggi mibidlisi ang adlaw sidlakan sa nagbanwag mo'y naghatag sa kahayag. Ikaw ako payag dito nangatulog, dito nagpakabuntag. Dito gitagay ang alak sa mainitong pagminahalay. O dito usab nagambalay ang sadog panumpa nga mag-inunungay sa kasakit o kalibay. Naklit mihuros kadto mapintas ng hangin, nabali ang mga sanga sa kahoy. Dito usab dunga na bugto ang kutay sa akong mga pangandoy. Ang mainitong pagminalay gipadpad na isaya sa lapyahang malaay. Bisag madjutay, wa akong ipangindahay ang kainit sa among panimalay sa daklit kini na pusday. Dili ako makatuo nga mabugto pagdatong kutay sa akong mga damo. Kaya ang kalig-on sa mas dokumento nga notaryado sa kailadong abogado. Mansakit ay mudula o muhadla ang kapalaran. Sa mas kawatan, di mo mahibawan. Wala imong namatikdan nga ikaw nawala. Dili tiaw ang dibati kong kasubo nga akong nasinati. Ang binuhat nga hamili mo'y akong pinili, bahandik ning akong kinabuhi. Siya nakahimo sa pagbudhi, mitalikod kanako sa way pagmakuli. Inayrang alaot nawad ana og gana sa pagpakabuhi. Ning mga mata, daw samas tinugdan sa maasgad kong mga luha. Manulo-tulo, kung akong mahanduraw ang pagbiya sa binuhat nga mo'y akong mipakabuhi. Siya nakahimo kanako sa pagpasipala, nalumsan sa kasakit ang akong himaya. Ning maong masakit, may utlanan pamakahaog kini may daluna. Tamis man handumon, ug pait na unta palandungon, kadtong mitaliwan kong kagahapon. Kayang maong sugilanon, panag-iya pagkanto sa akong kabatanon. Dilimina na sa dagang ng labay mga katuigan, nagpabiling lunhaw ning handurawan, kadtong mapait kong nahianuman. Tamis handumon, pait palandungon. Congratulations, second prize winner, Winifredo Gumahad. Kang Claran Lasi Sikihor.